Pagkagsa kayo amin, kakagsa. Maragsa ka manen na makadwa kayo itat ng nalundaway. Iti 30 nga minutos na manadal iti sa ni Apo Diyos. Damatitudo, malamiis ni Karwar. Kat mayat pa iti agkapi na kunaga. Mayat iti agigop iti sabaw na napulot. Nalamiis itat ng aldaw. Madamakit nga rin iti tudo. Kaya one, at yung manan iti silaw iti biyag, kaya tayo kadwayo iti tangatang ni Pastor Severino Aquino na mangibingay kada kayo iti sasaw ni Apo Diyos itat nga agsapa. Kaya tayo nga programa, iyag kada kayo iti Christ Great Commission Fellowship. Okay, mensahe tayo itang bigat at pinaulwa iti devoted to prayer. Dahil katiso iti maudi nga adal, iti serye iti adal tayo nga devoted. Ti umuna nga inadal tayo iti under this series kat malagip yung pa'y kakapsat kat devoted to scriptures. Kaya puna tayo iti, when can we say that we are devoted to scriptures? So nakita tayo iti talo nga so dahil iti consistency tayo iti sa ni Apo Diyos. Then iti may kadwa, kaya so dahil iti commitment tayo iti sao ni Apo Diyos. Iti may katlo, kaya iti cravings tayo iti sao ni Apo. Kaya iti kalman, iti umayak dito yung manen, kaya tuloy tayo nga adalan dito serye iti adal na devoted. Kaya nakita tayo iti kalman, dahil title iti adal na devoted to fellowship. Okay. Sinubatan tayo ba't dito sa lugsod nga what's in the fellowship? And why do we need to devote ourselves to fellowship? At nakita tayo madang iti talo nga kakabsat, no malagip yung pay. Muna, it is our calling. Ayab kada tayo na tunggal na matikin Kristo. At ada nga makipasat iti makunkunan na fellowship when panakikadwa kadagiti pada nga na mati. Iti may kadwa nga nakita tayo kung iti makunkunan nga confession. Yeah? Confession, I mean, it's only in the fellowship that we practice or we can practice this word confession. Dito tayo na maibaga, maibingay, dagiti ananagtakan, dagiti puspuso tayo, dagiti pagkapuyan tayo, dagiti struggles tayo, iti tunggal aldaw. Kaya iti may katlo nga ket compassion. It's only in the fellowship that we develop the word compassion. Dijay sarita na compassion, dijay lain na ma-develop no makikadkadwa tayo kadagiti pada tayo nga Kristiyano wenno pada tayo nga namati. Now, sakbayat nga agtuloy kakabsat, kaya ito nga ibaga, daytoy nga balaag kada tayo amin. Dahito dahil po na nga healthy spiritual warning. Anya dahito nga healthy spiritual warning. Di pa nagdangag, yung bag kadagito nga sursuro, sigurado nga papiksain natin ang spiritual na immune system mo. Okay? So, ulita ka, dahito di healthy spiritual warning this morning. Di pa nagdangag, yung bag kadagito nga sursuro, kat sigurado papiksain natin ang spiritual ng immune system mo. Duwala ang itipilyan tayo, ibat na nagsapa. Denggan tayo dito ng mensahe, at sigurado nga pumiksa tin na spiritual ng immune system tayo. When no, kaluban tayo tilapayag tayo, when no, kaluban nyo tilapayag yun, kahit saan nyo madinggan dito yung adal. Now, agdangan tayo, sigurado nga, pumiksa it immune system tayo. Ngayon no saan, kahit sigurado nga, at talinaad tayo nga nakapoy, ken awan gaway na namang san iti lubong. Amo yung kakabsat, iti maysa a Kristiyano na napigsa, dahito dahil Kristiyano na tarigagay na ken devoted esuna nga agkararag. Nya, diya kamo kakabsat itatayag sapa, ket nagkararag kayo. Diya kamo no
tatay agsapa ket dili kanyo iti gundaway nga nakisarita ken ni Apo Dios. Nabidata mayat nga intay riingan dagiti bagbagi tayo, riingan iti na espirituhan nga kasasaad iti panagbiag tayo, kamrunaan no iti pagtutungtungan ket iti panagkararag wenno panakisarita kini Apo Dios. Gamin iti panagkararag kakabsat ket kayat nga sawon panakisarita kini Apo Dios. Nya, ket sakbay tayo nagtuloy dawatek man pay iti panagtabod tayo amin, intay pay kumararag kakabsat. Diyos mi nga man nakabalin iti so amin, nagyaman kami ken kaapo, itatang siyempo, itatang oras, itatang nagsapa naman kay ada iti tudo, ito ayan mi kat dayawan na kalatag, yaman kami nagtaapo. Di ka na kami di piksa, di ka na kami apo, iti rag-o, ragsak, yung barong biyag, tuloy, sumurot ken ka, at tuloy ng mga ramit ka iti pagayatang. Lord, we pray nga rod, kasadala mi dagiti nasasaong, si kaman ka di apo, iti makikaduha ka na kami. Ito iti kararag mi Apo Dios, itinagan ni Apo ni Jesus. Amen and amen. Iti libro iti aramid kakabsat, ken sumagmamanong epistle na insurat ni Apostol Pablo. Actually, ato nga daras nga makita tayo dagiti umuna nga namati kami. Dagiti umuna nga Christians. Makita tayo dagiti ngay tarigagay da. Makita tayo dagiti ganas da. Dagiti gagar da nga agkararag. Ket no adalin tayo pa nga permi iti bibiyag dagiti umuna nga Kristiyano, the Book of Acts and dagiti daduma nga epistles. Makita tayo nga nagbalin daytoy nga biyagda. Okay? Saan laan nga nagbalin nga parte iti biyagda iti kararag. No di ket daytoy ket nagbalin nga biyagda. Ket kastamot kumakada tayo, nya? Nga agbalin mo nga biyag tayo iti panagkarkararag nga no saan tayo nagkararag kurang iti aldaw, kahapoy tayo spiritually, kahit awan iti daw gaway tayo gamin, no? Awan iti piksa tayo saan ka di. So, kasapulan tayo iti kararag. Gamin, one way to recharge ourselves to become powerful in facing the world is through prayer. I mean, when we pray, doon nung kararag tayo, kaya mapadasan tayo iti pan nakapapiksa manipot kini Apo Dios. Now, basta dagiti sa magmamanong verses iti sasam ni Apo Dios. Namang panagnak na dagiti umuna nga namati niya, umunang adalan when no dagiti umunang simurot kini Apo Jesus ang runaan na dagiti Kristiyano iti Book of Acts. Kaya makita tayo no kasano da nga ipaay iti biyagda nga nagkarkararag. Umuna nga kitain tayo ket Acts chapter 1 verse 14. Basa kada kayo kakabsat iti ESV nga translation. Kuna nandito ay all these with one accord were devoting themselves to prayer together with the women and Mary the mother of Jesus and his brothers. Take note yung mga words na they devoted themselves to prayer. Sa Acts chapter 2 verse 42 ESV translation, and they devoted themselves to the apostles' teaching and the fellowship, to the breaking of bread and the prayers. So, makita tayo ba nandito, hindi Buddha kano iti balbagita, iti panagkararag. And in Romans chapter 12 verse 12, makita tayo nagitisalita nga devoted to prayer. Sa Colossians chapter 4 verse 2, sa NASB translation, sabi dito devote yourselves to prayer. So, dito ito sa dagiti umuna nga namati ket talagang committed da iti kararag. Adaan da iti gagar nga kararag. Kastada nga in ladawan ni Dr. Lucas, yeah? Isuda ket devoted to prayer. Kayat kung nasubyanan tayo iti Aramid chapter 2 verse 42, kayat kung ipakita iti may some interesting puntos kadaytoy nga
adal wenno kadaytoy nga bersikulo. Kunano dito Acts chapter 2 verse 42, and they devoted themselves to the apostles' teaching and the fellowship, to the breaking of bread and the prayer. So kitain tayo dagiti sarita nga the prayers. Sana ngayon baga nga believers devoted themselves to prayer. Do di ka babasa tayo dito ay the prayers. Okay? The believers devoted themselves to prayers. So makita tayo dito DJ, the prayers na luwang azarita, take note of the article da, can iti plural noun nga prayers. Dagito'y nasarita kiti pakita na iti specified times of prayer nga aramidan dagiti Kristyano. Anya daytoy iti kayat na nasawan ni Dr. Luke ket i-report na nga dagiti umuna nga Christians ket saan dalaeng nga inted iti bagida nga nagkararag in general no di ket inted da ken incommit da metlaeng iti bagbagida nga agatendar kadagiti naka-schedule apan nagkararag. Apay nga naibagat daytoy alain tayo kas pangarian iti Acts chapter 3 verse 1. Basaad kakabsat iti New International Version. Sabi po dito, one day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon. Take note, napandang nagkararag iti templo. Iti na-schedule nga aldaw 10 oras. Anyan dayta nga oras? Iti oras, iti alas 3, iti manong. Dito yung makita tayo nga nagbalinan nga biyag na nga talaga na agatendar when tumabuno kadagiti naka-schedule na grupo iti panagkarkararag dagiti tattao ni Apo Dios. Sa dalaan nga nagaten sa paminsan no di ket regularly talaga nga agat attendar da kadalawa sa talaga nga apapanda. Ket daytoy iti karit met kada tayo. Malaksid iti personal na panagkarkararag tayo. Saan tayo nagtumanga Adventist na matendar? Kadagiti naka-schedule katabsat na grupo o panagkarkararag kadagiti iglesia tayo. Iti church me, naka-schedule na prayer worship week at every Friday. Iti oras, iti alas 5:30 iti malam. So, dayta iti fix may schedule me in the church. So, adamot dagiti dadto mga churches may iti schedule da ket Wednesday, dagiti dadto ma Thursday, dadto ma Tuesday, dagiti dadto ma Monday. So, anya man schedule dayta. Napudno tayo nga kamang iti pamilya ni Apo Dios. Like these believers in the book of Acts, ket mayat nga masursur tayo kakabsat na umatendar saan tayo nga lipatan iti agbalin nga paset kadagitoy panagkakadwa karo ket daytoy ket panagkakadwa may papan iti panagkarara panagkisarita kini Apo Dios. Now kitaan tayo ulit iti Acts chapter 2 verse 42. So biyanan tayo kakabsat ESV po itong binabasa ko, itong ginagamit ko na translation. Sabi ko dito, and they devoted themselves to the apostles' teaching and the fellowship, to the breaking of bread and the prayers. So pag-aralan na natin yung dagiti sarita nga the prayers. So kitain tayong matiti sarita nga devoted. Okay? No malagip yung pay. Hindi nga actually, iti kahit na nga sa unday ito'y kada kayo, kadagiti umununan nga in mensahe. Ngayon kahit tayo nga subyanan da ito, iti sarita nga devoted actually, proskarterio, iti Grego. Iti kahit na nga sa one, be devoted to, hold fast to busy oneself with, to constantly diligent in, to be steadfast and faithful to, pay persistent attention to be earnest and not to faint in. Naon niya ti kahit na nasawan na ito kahit nasawan nga ron, dahil nga dagiti umunan nga namati, ket incommit da iti bagbagida nga agkararag. Nagbalinda nga busy dito awan iti aldaw asaan da nga napan nagkarkararag wenno nakipagkarkararag.
Nagbalinda nga ng putno nga nangaramit na ito'y katupsat. Nagbalinda nga committed na nagatenda kadagiti nag-schedule ng prayer gatherings na. Saan dalaing nga agat-attender it is Sunday services. Saan dalaing nga agkarkararag iti personal no di kat nag-attender na pa iti prayer meetings na. Yeah. So, tikitaan tayo pa, iti panagat-attender na, makita tayo nga, at iti lugar nga pagpapananda, so da ito hindi makuntunan nga templo. So iti meeting place da iti. Itakit, iti meeting place tayo, itakit, dagiti church building tayo. Ang runaan na dagiti andan iti church building da, dagiti da doon at house church. Nga tunada, iti da nga pikita, agsasabat, tapos iti kasangay kat adda nga at kararagda. So nga no, kayat tayo agbalin, kakabsat, kagagayam, na nasa lunat ng Kristiyano. Kasampulan nga agbalin tayo ng Kristiyano, tas iti ibagbaga, iti Aramid chapter 2, verse 42. Ngayon, tinasalot at ng Kristiyano, but devoted, iti kararag. And devoted to the prayers. Devoted gives us the idea nga ni Pulos saan da nga nauma. Saan da nga nagsarden. Tinaawanan iti kaagad. Tarigagay wenuganas nagkarkararag corporately ken privately. Now, iti saludsod ko itata kada kayo ket kumusta kayo iti area iti kararag. Kumusta tayo iti panagatendar tayo iti kakastoy nga aramid kadin iti simsimbaan tayo. Adaan tayo madlaan kadi iti gagang, adaan tayo madlaan kadi iti ganas ken tarigagay na makisarita kini Apo Dios. I could imagine kasano ka aktibo dagitoy nga namati iti. Awan iti narigat kadakwada no pararag iti pagtutungtungan. May isa daytoy nga nakasurat kadagiti to-do lists da. Yeah? No menukuma kad daytoy iti pangpangruna da agatangan. San at isabali. Gamitig da mga panawen nakakaskas ang adod gitiag ko ng Kristiyano da yung saan damot nga kakararag. Saan mo nga prioridad iti prayer iti bibiyag da. Awan oras na nga kararag. Then tumabuno iti panagkarkararag. So kaya nga asawen, ado dagiti agsaksakit ng Kristiyano. Ado dagiti malnourished ng Kristiyano. Saan ang nasalunad? Di problema gamin, ti panagkita, ti kaadwan, yung dagiti daduma, iti kararag, spare tire laang iti naipos sa daling. Amok na umanamong dagiti padak a driver dito iti lugan, may papan iti spare tire, iti lugan nga iman maneho tayo. Saka tayo laang malagip dito, ito no tiyempo nga maipos when no maplat, ti maysa kadag iti dalig, iti lugan tayo, saan kadi. Ijay tayo laang nga kitaan, ijay tayo laang nga alaen, ken aramaten. Kasta iti ka, panunutan tayo iti kararag no daduma. Iti kararag iti spare tire tayo lang. Iso iti maudi at arayan, ken aramiden. Saka tayo laang malagip da ito, no, sangsangwan tayo iti narigat na kabataan, kabadasan. Iso iti agbalbalin nga last recourse tayo iti biyag. Katapsat, don't wait, nadda iti mapasamak na madiken ka, saka ka lang agkararag. Pagbalinam kiti daytoy nga numero 1 iti biyag mo. Isong awan iti piksa tayo. Isong awan iti bilik tayo. Isong awan iti tagagar-gagar tayo, korekta-rekta tayo. Kadag iti banban nga na spiritual. Gamin, saan tayo gamin nga nasanun natin spiritually? Gamin, kaslalaan spirit tayo iti panagkita tayo, iti kararag. Yeah, so nga, iti pandag natin alaw, kapayat tayo kapagsak na mapadasan na talaga. Iti pigsa, nga mang sango, kadag iti na dumag-duma nga karit iti panabiyag. Saan tayo nga lipatan nga makikatungtong kini Apo Dios. Tayo di pa nakisarsarita tayo kini Apo Dios. Ket wagas da ito'y tapno iti kastaket, recharge tayo iti bagbagi tayo spiritually. Tapno napigsa tayo nga mangsango iti tunggal daw. Gamin no awan iti panagkarkararag niya malipatan tayo dito no saan tayo nga arambitan.
Akit tuno umay DJ karit ken ka gaputa awan iti piksam maabak ka. Ya, agfall ka kadagiti temptations na nakakalaan na makaaramid iti saan nga nasayat. Saan ka nagkarkararan eh? So no kayat tayo nga agbalin nga thriving nga Kristiyano. No kayat tayo nga agbalin nga anak ni Apo Diyos nga manang-overcome kadagiti banbanag na umay iti bibiyag tayo. May isa kadagiti tulbek tapno napigsa tayo nga magsango kadagito ket through prayer. Babaan iti kararag. Now, in Acts chapter 2 verse 42, nakita tayo mata niya kas binasa kita tayo. Na makita tayo dito in the word na devotedness. When not devoted. Na talaga nga dagito'y nakakabsat ang una nga namati ket they really give their lives. Yan, ibiyag da, ipaayda. In devote da ti oras da, ipaayda iti amin da. Tapno iti kasalaan ket agkararag da. Tapno iti kasalaan makipagkadwada kadigiti pado da nga namati nga agkararag. Amuyo dudaduma imes measure tayo iti kinasalun at iti maysa nga iglesia babaen iti kinaadu iti member na tunggal Sunday. Yan iti pangibasbasaran tayo iti success panagbaligi iti maysa nga iglesia dudaduma ket the attendance iti Sunday nagaduda kaya kung natin, successful na ito yung ministry. When nagpintas na ito yung ministry, makita nagado iti attendance, tunggal Domingo. Yung kayat kung ibaga ka, kabsat, kas makita, kas napadasak, iti experience ko, iti pakakitaan nga thriving iti may sa church, ket saan nga tunggal Sunday para kanya. Abay, makita na thriving iti maysa nga church no day di attendance iti Sunday kas jay mutlaan ti attendance ti prayer meeting. Yan ngamno nagado kayo iti Sunday iti prayer meeting taltalo ti umay, there is something wrong. Ada iti mali, ada iti kamali, ada iti saan nga sayat nga mapaspasaman. Yeah. So, may isang karit na ito'y kadatayo amin. Kadatayo amin ng iglesia ni Apo Jesus. Nakitain tayo saan laeng na apapan tayo tunggal Domingo. Nakita tayo kumadeji patag, nakita tayo kumadeji valor iti panagkararag. Because in prayer, yun ti panagkararag tayo. Yeah, makisarsarita tayo kini Apo Diyos. Notice makisarsarita kat kini Apo Diyos, the King of Kings and the Lord of Lords. Itikat katungtungan kat ni Apo Diyos mismo. Ari dagiti at ari. So, nagmayat laan na may isa nga sika, ano siya, may isa nga pribilegyo dito katatayo na naiten nga makisarita tayo iti ari kadagiti at ari. Yeah, so, now, amok nga muyo nga ilugan when motor at da iti makunkunan nga gas indicator na dagito. Basta dagito gas indicator na di motor tayo DJ lugan tayo. Ipakpakita na no asidagan nga maibos di karga nga crudo di lugan mo wenno di karga nga gasolina di lugan mo. Kastamot di motor mo. Ipakpakita na no dandanin nga maibos, when no, ipagpakit na, no na-empty na ito, when no awan tikarganan, kaya no makita ang design, kaya talagang apan karga digiti gasolinaan, tapno pakargaan. Alam nyo po, sa spiritual na buhay, ang indicator po na tayo ay healthy spiritually. At talagang devoted po tayo sa prayer. Nandun yung intense desire natin sa pananalangin. Nandun yung intense na hangarin natin sa pananalangin. Private man yan o di kaya ay corporate. At hindi lamang po yun. Nandun din yung intense desire natin sa salita ng Panginoon.
Nandun yung cravings natin sa salita ng Panginoon, and also sa pakikipag-fellowship natin sa fellow believers natin. Kung wala po itong desire na ito, indicator po yan na mahina at may karamdamang spiritual po tayo at kailangan po tayong magamot. Now, ano ang gagawin natin kung ito ang ating kalagayan sa kasalukuyan? Anya ti aramidan tayo. No, makita tayo nga, ada sakit ko spiritually, awan na gito yung natarigakay kanyak, sana nagkarkarara, sana nagbasbasa di sa una ako sa anak na mapan mag-fellowship. There's something wrong. Ito iti sakit mo spiritually. Anya ti aramidan? Of course, umasidag tayo, kiniapo Diyos, na isunakit nga rod, iti kalalainan ng doktor. Isuna iti makaagas, kadag iti sakit tayo, spiritual. Lumapit po tayo sa krus. Lumapit po tayo sa Panginoon Yesus. Magpakumbaba at hingin sa Kanya. Gamutin po tayo para maibalik ang dati nating hangarin at sigla sa panalangin at salita ng Panginoon. Sa akin gagayam, na ito itis sa uni ako Diyos, amo, no niya tisa sa akin yung tikarit, kaya kanayon ko mga agkarkararat tayo. Nung awan dagita na tarigagay, umasidag tayo, yan ni Apo Diyos. At sa kaya tayo naglipas, dawat at kakabsat, itiin tayo panagkararat na. Manakabaling nga Diyos, agyaman kami ken kay tatangad sapa. May sanga aldaw, may painumanin ka na kami. Regalo, itibiyang timpay mo. Agyaman kami, Apo Diyos, at iniktan na kami, iti barong nga pigsa, barong nga biyag, barong nga namnaman, at tuloy nga biyag, yan at tuloy ng mga ramid, Apo, kadag itinasken nga ramidin niya, itatangal na. Inaton mi ken ka, Apo Diyos, iti bibiyag, sika iti magikadwa ka di kada kami. Kapigsain na kami, Apo, tapno itikas na, nyaman nga karit, iting kamsangon, itatangal daw. At agbaling kami, Apo Diyos, ang managpandito. Awan iti ikas nami, Apo, na awan ka kada kami. Awan ka nga magpabilang, kaya magpapiksa kada kami. Tapno agbaling kami, Apo Diyos, ang managpandini nga anak mo. Agyaman kami ken ka. Kararag ko, Apo Diyos, nagiti amin ang dugtug na girata. Sa dino man iti ayan na anyaman ti aramidon daw, Apo. Kaya nagiti kakabsat ken gagayon. Daan iti an-anayan no, Apo Diyos, itata saksakitan iti na pisikalan na bagbagi. Lord, I pray in the name of Jesus, Apo Diyos, abutin mo po ang mga kapatid na ito, ganun din ang mga kaibigan na ito, at mapadasan na kadi, Apo Diyos, iti pan nakaagas mo. Sika, Apo Diyos, iti manggagas. Sika, Apo Diyos, ti kang nunaan na doktor. Iti kararag ko na gito'y nakakabsat, na daan iti saksakitan ng data. Na mapadasan na, Apo Diyos, ti healing touch mo, kaya iti pan nakabalin mo, iti bibiyang mo. We thank you, Lord, kasi kan Apo iti mapanayawan. In the name of Jesus we pray. Amen. Dito yung nga nga naglipas, iti 30 minutos na panagkakadwa tayo iti radyo. Dito yung nga naglipas, iti devoted na serye na adal tayo. Dito iti silaw iti biyag na programa nga iyat kada kayo iti Christ Great Commission Fellowship kay kabsat yu, Pastor Severino Aquino. Ti Diyos, ti agnina kada kayo. Amen.